Аллаху акбар! Масхадов Аслан Нохчийчоьнан президент хаьржира 1997-чу шарахь, хьалхара тӀом дӀабирзинчул тӀаьхьа Европехь кхерамзаллехула, юкъаметтиг дӀакхехьарехула организацино вовшахтоьхначу маьршачу харжамашкахь. Масхадов Аслана шен дахарехь тӀаьххьара интервью яларг яра Маршо радион нохчийн сервис. И хилира зазадоккху беттан 4-гӀа дийнахь, и ваьлле лахара 4 де хьалха. Шен къамелехь ша вийча хӀун хир ду дийцира Нохчийчоьнан президента. ГӀазакхаш кху чохь толам боккхур бу бохург и бакъ дац. Кху чохь тӀом лаьттар бу тӀаккха. Шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь, 10 шарахь. Кхин оха хӀара къийсам, хӀара Ӏазап, хӀара сингаттам тхайл тӀаьхьакхуьучу тӀаьхьене дӀакховдор бац. ХӀара дерриг а оха тхайна тӀелаьцна. Шен тӀаьххьарчу интервьюхь машар хьехира президента Масхадовс. ХӀара тӀом дӀаберза вогӀу дӀакхайкхинарг принцип обусловленной независимости, хӀокху дуьненан бакъонашца, кху дуьненан бакъонан институташ ерриш вовшахтоьхна, тӀом цаьрга саца а байтина, цу стоьла тӀехь охьаховшор а болуш, и цара шайна тӀелоцу. ТӀаккха хӀокху чохь и тӀом сецча, гӀазкхийн эскарш арадоху. ТӀаккха дуьненан юкъара администраци цуьнан куьйгаллица кху чохь юха а пачхьалкхан кеп дӀахӀоттайо, Ӏедалан кеп дӀахӀоттайо, Россица юкъаметтиг а къастайо. Иштта некъана вай реза хилар вай кху дуьнене дӀакхайкхина ду, кхин некъ вайна гуш бац. Тахана а хууш дац Масхадов Аслан стенгахь дӀавоьллина. Нохчийн президентана дакъа къайладаьхьна Оьрсийчоьнан Ӏедало, и террорхо вара аьлла цӀе а кхоьллина. Гергарнаш, тӀеман, белхан накъостий, агӀончаш тахана а бу бусалба дино ма-хьоьху Масхадов дӀаволлийтаре сатуьйсуш.